Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Fatimatun Nabila dari Pendidikan Bahasa dan Sastra Indonesia, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Pekalongan. Dalam video kali ini saya akan mempresentasikan hasil artikel saya. Silahkan disimak. Artikel saya berjudul Alih Kode, Campur Kode, dan Prinsip Kesantunan pada Lirik Lagu Happy Asmara. Dalam artikel saya terdapat 5 bagian. Yang pertama ada abstrak, pendahuluan, metode penelitian, hasil dan pembahasan, yang terakhir simpulan. Yang pertama ada abstrak. Di dalam abstrak terdiri dari 3 bagian, ada tujuan penelitian, metode penelitian, dan hasil penelitian. Selanjutnya ada pendahuluan. Kenapa saya mengambil judul tersebut? Karena adanya fenomena, yakni banyak munculnya karya yang mengandung lebih dari satu bahasa. Terdapat peristiwa alih kode dan juga campur kode, yang di dalamnya mengandung pematuhan prinsip kesantunan maupun pelanggaran prinsip kesantunan. Kemudian saya terapkan ataupun saya implikasikan sebagai alternatif bahan ajar melalui cerita pendek, karena problem yang terjadi adanya faktor penghambat dari peserta didik saat menulis cerpen, yaitu dari peserta didik sulit mencari ide, dan dari faktor guru karena penggunaan media yang monoton. Dan yang terakhir, penelitian ini dapat dijadikan sebagai alternatif bahwa pembelajaran bisa didapatkan dari sumber manapun. Metode penelitian. Metode yang digunakan dalam penelitian ini yaitu metode deskriptif kualitatif. Data yang digunakan dalam penelitian ini yaitu berupa kutipan kalimat pada bait lirik lagu Happy Asmara yang di dalamnya mengandung alih kode, campur kode, dan prinsip kesantunan bahasa. Data yang diambil akan dianalisis berdasarkan alih kode, campur kode, dan jenis-jenis prinsip kesantunan bahasa. Tujuan penelitian. Tujuan dari penelitian ini yaitu untuk mendeskripsikan peristiwa alih kode, campur kode, dan prinsip kesantunan yang digunakan dalam lirik lagu Happy Asmara. Hasil dan pembahasan. Hasil penelitian ini meliputi adanya peristiwa alih kode, campur kode, dan prinsip kesantunan bahasa pada lirik lagu Happy Asmara, baik pelanggaran maupun pematuhan. Pematuhan prinsip kesantunan yang ditemukan dalam artikel ini meliputi maksim kedermawanan, maksim kebijaksanaan, maksim kesederhanaan, dan maksim penghargaan. Pelanggaran prinsip kesantunan pada lirik lagu Happy Asmara meliputi maksim simpati, maksim kebijaksanaan, maksim pemufakatan, maksim kedermawanan, dan maksim penghargaan. Contoh peristiwa alih kode dalam konteks judul lagu Ojo Ketemu. Dalam cuplikan bait lirik lagu Belajar tekan masa lalu, yen kowe iso dadi sing luwih apik. Pada penggalan bait lirik lagu tersebut bisa disebut sebagai peristiwa alih kode. Hal tersebut karena adanya variasi bahasa pada bait lirik lagu data. Terdapat penggabungan dua bahasa, yakni bahasa Indonesia dan bahasa Jawa. Contoh peristiwa alih kode kedua dalam konteks lagu judul lagu Balik Kanan Wae. Terdapat cuplikan nalikon nyawang esem lan guyumu sampai tiba waktu yang kurang. Pada data penggalan lirik lagu tersebut termasuk dalam peristiwa alih kode karena terdapat dua bahasa pada penggalan tersebut. Dapat dilihat pada penggalan bait pertama menggunakan bahasa Jawa, sedangkan pada bait kedua menggunakan bahasa Indonesia. Selanjutnya peristiwa campur kode. Contoh dalam konteks judul lagu Ojo Ketemu, kowe oleh guyu di atas penderitaanku. Pada penggalan bait lirik lagu di atas termasuk dalam peristiwa campur kode karena dalam penggalan tersebut terdapat dua bahasa, yang mana terdapat bahasa Jawa, kowe oleh guyu, dan kata bahasa Indonesia yaitu kata di atas penderitaanku. Contoh yang kedua yakni peristiwa campur kode dalam konteks judul lagu Ojo Ketun, yakni bait lirik tapi kelingono karma menunggumu. Pada data tersebut termasuk dalam peristiwa campur kode karena dalam penggalan bait lirik lagu tersebut terdapat penggalan satu bait lirik lagu yang di dalamnya terdapat interpolasi bahasa Indonesia yakni kata menunggumu, dan bahasa Jawa yaitu kata kelingono. Prinsip kesantunan, maksim kebijaksanaan pada konteks judul lagu Ojo Ketun. Dalam kutipan
Penggalan bait lirik tersebut termasuk dalam pematuhan maksim kebijaksanaan, karena dalam penggalan tersebut penutur memberikan saran agar belajar tekan masa lalu, yang dalam bahasa Indonesia artinya belajarlah dari masa lalu, yang mana dapat mengurangi kerugian orang lain juga meningkatkan keuntungan bagi orang lain. Seperti yang terdapat pada bait kedua, yen kowe iso dadi sing luwih apik, yang dalam bahasa Indonesia artinya jika kamu bisa menjadi lebih baik. Selanjutnya yaitu pematuhan prinsip kesantunan maksim kedermawanan dalam konteks judul lagu Ojo Ketun, yakni kutipan penggalan kalimat "Ra perlu kowe ngerteni gedene rasa sayangku, cukup aku yang merasakan itu". Pada penggalan bait lirik lagu yang berjudul Ojo Ketun tersebut, penutur mengorbankan dirinya dapat dilihat pada penggalan bait lirik pertama, yaitu "Ra perlu kowe ngerteni gedene rasa sayangku", yang dalam bahasa Indonesia artinya tidak perlu kamu tahu seberapa besar rasa sayangku. Dalam penggalan tersebut jelas penutur mengorbankan dirinya dengan tidak mementingkan perasaannya sendiri. Hal tersebut sesuai dengan penggalan bait berikutnya, yaitu cukup aku yang merasakan itu. Yang ketiga yakni pematuhan prinsip kesantunan maksim penghargaan dalam konteks judul lagu Aku Ikhlas. Dalam penggalan lirik yaitu "Aku ora menghargai kowe sing gemati". Pada penggalan bait lirik lagu dari lagu yang berjudul Aku Ikhlas termasuk pematuhan prinsip kesantunan maksim penghargaan. Karena sesuai dengan penjelasan di atas yang menjelaskan bahwa pada maksim penghargaan penutur menambah pujian pada orang lain, seperti pada penggalan lirik lagu Aku ora menghargai kowe sing gemati, yang dalam bahasa Indonesia artinya saya tidak menghargai kamu yang perhatian. Dalam penggalan tersebut jelas penutur memuji bahwa lawan tuturnya perhatian. Selanjutnya yaitu pelanggaran prinsip kesantunan maksim simpati dalam konteks judul lagu Ojo Ketun. Dalam penggalan bait lirik lagu yang berbunyi "Takkan bisa kau hindari yen seomen kowe ketun ojo bali karo aku". Pada penggalan bait lirik lagu yang berjudul Ojo Ketun di atas termasuk dalam pelanggaran maksim simpati, sebab dalam penggalan tersebut penutur atau penulis tidak memiliki rasa simpati dengan lawan tuturnya. Terbukti dengan penggalan yen sok ben kowe ketun ojo bali karo aku, yang dalam bahasa Indonesia jika suatu hari kamu heran jangan kembali kepadaku. Selanjutnya yaitu pelanggaran prinsip kesantunan maksim kebijaksanaan dalam konteks judul lagu Coba Kowe Dedi Aku, yang dalam penggalan bait lirik lagu Opo kowe ra duwe ati nganti tega gawe loro ati. Pada penggalan bait lirik lagu yang berjudul Coba Kowe Dedi Aku termasuk dalam pelanggaran kesantunan maksim kebijaksanaan. Disebut pelanggaran prinsip kesantunan maksim kebijaksanaan karena penutur menginginkan keuntungan bagi diri sendiri, seperti pada bait Opo kowe ra duwe ati nganti tega gawe loro ati, yang dalam bahasa Indonesia yaitu apa kamu tidak punya hati sampai tega membuat sakit hati. Dalam penggalan tersebut penutur merasa tersakiti. Penutur merasa kecewa dengan lawan tuturnya hingga penutur ingin lawan tuturnya tidak berbuat seperti itu. Pelanggaran prinsip kesantunan maksim penghargaan dalam konteks judul lagu Bahagiamu. Dalam penggalan bait lirik lagu Ning senenganmu golai kesalahanku. Pada penggalan bait lirik lagu judul Bahagiamu termasuk dalam kategori pelanggaran maksim penghargaan, karena dalam penggalan tersebut penutur secara tidak langsung menambah ancaman kepada orang lain dengan mengira bahwa lawan tutur suka mencari kesalahan penutur, yaitu dalam kata ning senenganmu golai kesalahanku, yang dalam bahasa Indonesia artinya namun kamu suka mencari kesalahanku. Dan yang terakhir yaitu pelanggaran prinsip kesantunan maksim kedermawanan dalam konteks judul lagu Puri. Dalam penggalan bait lirik lagu Aku ra iso turu tanpa kamu ada di sampingku. Penggalan tersebut termasuk dalam lirik lagu Puri karena dalam penggalan lirik lagu tersebut penutur menambah manfaatnya untuk diri sendiri dengan meminta lawan tutur terus berada di sampingnya sesuai dengan penggalan yaitu Aku ra iso turu tanpa kamu ada di sampingku, yang dalam bahasa Indonesia artinya saya tidak bisa tidur tanpa kamu